Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, Allahumma salli ala Sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Jadi, bak malam nyoe geutanyoe kaji ulang, yaitu pembahasan tentang ureuëng syik ngon aneuk atau sebaliknya. Mungkin dalam kisah nyoe teuk geutanyoe jeuet tacok motivasi dalam udeb tanyoe, kiban pengorbanan mak atau kiban aneuk geutanyoe. Ya, meunan. Jadi, teuingat lôn, bak saboh masa, yaitu bak masa Rasulullah, dalam saboh rumoh na sidroe ureuëng aneuk agam nyang udeb deungon mak geuh sagai. Ayah geuh hana lé, nyan ban. Jadi, bak saboh saat, di aneuk meutuwah nyan pih dalam keuadaan keutaatan sabe-sabe keupada Allah. Nyan ban nyan di nanggroe Madinah watée nyan. Ka kheueh bak watée nyan di saat geuneuk lakée izin lé peumuda nyan bak mak geuh. Kareuna mak geuh pih han ék lé geumumat, ka leumoh umu, ka tuha, usia ka lanjut. Bak watée nyan geukheun lé aneuk geuh bak mak, "Wahai ibu, mak," basa Aceh, "neubi izin keu lôn uroe nyoe siat untuk lôn jak u Meukah." Nyan ban. Neukheun lé mak, "Wahai aneuk lôn, hai aneuk, bék tajak, bék tajak neuk uroe nyoe, bék tajak, tajaga lôn. Ilôn kureueng seuhat nyoe. Sakét lumpah na, asoe seuuem, badan lôn leumoh, teu'oh meukhot-khot. Batok pih na bacut sapu, meuhan ék lôn mumat meusapu, han deuh lôn eu nyoe. Bék tajak neuk." Nyan ban neukheun lé aneuk, "Wahai mak, lôn lôn jak kon untuk lôn jak peubuet maksiet mak eu. Lôn lôn jak untuk lôn neuk ibadat. Beutôi, beutôi, beutôi aneuk. Tapi bék tajak neuk uroe nyoe, bék tajak, neupatéh, neupatéh lôn peugah bék tajak." Ka kheueh di aneuk muda jih tapi hana lé lakée-lakée izin. Geubeudôh geubeurangkat laju keudeh Meukah. Nyan. Nyan kon geujak meuzina, kon geujak peubuet-peubuet peue laén. Tapi guna untuk geujak ibadat. Tapi lé mak saboh lagée geukheun, "Bék kajak, ka eu lôn pat rumoh teungoh sakét," han geubi jak. Kon geutham, "Bék kajak," geukheun deungon gét. Ka kheueh di aneuk meutuwah nyan hana deungoe lé sapeue, geubeudôh beurangkat. Trok lah bak jalan, dalam peurjalanan geujak Meukah, na sidroe ureuëng agam, nyang ureuëng agam nyan dijambret, dicu ata gob, putra dicu, tah meuseue, irampok gob bak jalan. Di saat ka irampok gob bak jalan, irampok ureuëng inong. Dikheun lé ureuëng inong nyan, "Tulông, tulông, tulông, tulông," geukheun. Di ureuëng gampông watée nyan geu-eu pat ureuëng lakée tulông, ban geukalon ka sidroe ureuëng inong teungoh lakée tulông. Ban geukalon ka icu dompet awaknyan atau tah. Geupilet lah lé ureuëng gampông. Geupilet. Ban ka trok bak watée nyan, di aneuk muda jih bunoe pih ka trok dah lam Meukah. Ka inak seumbahyang. Ban ka itamong ka teungoh seumbahyang inan dua boh seumbahyang sunat. Dua boh rakaat. Di aneuk muda jih pih bunoe ipilet lé ureuëng gampông nyan deungon cukôp ramé. Bahkan lewat nyang cu dompet bunoe, nyang cu tah gob bunoe, rot masjid, itiek lah tah dalam masjid i sampéng sigam bunoe nyang seumbahyang nyan. Ban geukalon lé ureuëng gampông, nyoe ho kheueh. Nyoe hana peue ka musom. Lheueh ka cu ata gob, lheueh ka ceumeucu, ka pura-pura seumbahyang lom. Hana kupatéh, si pancuri kah. Hana lé peubrée teungku meunan lé geuseumbahyang, geucok lah peumuda teuseubut. Geuba u luwa masjid geutanyong, "Putra kacok, peukon nyoe, peukon jih?" geutanyong. Di peumuda nyan iseuôt, "Hai, ilôn hana salah. Ilôn hana lôn cu tah gobnyan. Ilôn cuma lôn seumbahyang sagai inoe, hana lôn ceumeucue, hana lôn peubuet keugiatan peue laén. Mungken nyoe ijebak lôn. Tanyoe Teungku nyoe ka lagée nyan hana lé jak deungoe peue meurangkapeue. Itampar warga saho Teungku hana teu'oh peugah lé. Mata iculek, lidah ikoh, ha? Jaroe ikoh, gaki ikoh Teungku lagée aré jeuet, lagée aré jeuet. Nyan. Ka keuh bak watée nyan bèk peugah, "Lôn hana. Pakon lôn siksa lagée nyoe, lôn hana lôn peubuet lagée-lagée nyan. Ilôn cuma bunoe di saat lôn neuk jak keunoe cuma saboh sagai keusalahan. Han geubi jak lé mak lôn, tapi roh lôn jak keunoe, kon lôn cue ata gob." Nyan bai keu lé peumuda nyan. Ka keuh bak watée nyan bunoe ureuëng nyang poh-poh nyan ka keuh tahe-tahe teuk. Pakon tahe-tahe? Bahwa nyang poh nyan kon lah ureuëng nyang target ipiléh bunoe, tapi ka salah poh. Nyan ban ka keuh bak ka watée salah poh nyang meukalon-kalon. Nyan hom geuh. Nyan kah poh, jih poh, lôn hana roh. Nyan tanyoe ban ka lagée nyan, ka mutlak-tlak treun, lôn hana roh, jih hana roh. Padahai mandum, mandum na keunong poh. Nyan, tapi watée ka lagée nyan, mandum peugah hana. Ka keuh bak watée nyan di peumuda jih bunoe pih lidah ka ikoh, mata ka iculek, jaroe ka ikoh, sigala macam disiksa, dikheun, "Na intat lôn keudeh u rumoh. Rumoh lôn inoe, inoe rot noe tajak, inoe teumpat." Maka geujak intatlah peumuda tersebut bak rumoh droe seundiri. Ban ka trok bak rumoh droe seundiri, geupeuduek lah inan bak rot pintoe, paih bak pintoe. Nyan ban. Jadi, ban ka ipeuduek nyan ureuëng jih laju geuwoe. Hana lé lakée-lakée meu'ah. Nyan, peue lakée meu'ah teuma jih ka salah. Nyan ban, laju beurangkat. Jadi, geutok-tok pintoe lé peumuda tersebut nyan, kareuna mata han deuh lé, sapeue han jeuet jak lé, jaroe ka geukoh, gaki ka mandum ka icincang, ka imutilasi geukheun. Nyan ban. Jadi geutok-tok lah pintoe. Nyan. Geujaweueb lé mak, "Soe dalam, soe luwa?" Kareuna han jeuet peugah haba lé, geubuka lah pintoe lé mak, mak pih teungoh sakét brat that-that. Geubuka lah pintoe geutanyong, "Soe gata, mata han deuh lé nyoe?" Geukheun lé mak, ka mata pih ka rabot. "Soe gata luwa?" "Kuasa Allah. Ilôn adalah sidroe ureuëng mita sumbangan." Nyan, kareuna hana teurimong lé, mata ka buta. "Neubi keu lôn bacut, lôn hana lé di lôn eu. Han jeuet lé, hana lé jaroe lôn." Nyan geukheun lé mak gobnyan, "Taleueng jaroe keunoe, pat na seudeukah bacut atawa na makanan biôk keudroe neuh. Han jeuet lôn leueng lé, hana jaroe. Tapeurab, tapeurab, tapeurab keunoe, han jeuet lôn jak lé. Mieu, hana aki." Ka keuh geutanyong, "Pakon gata lagée nyan?" "Ho mieu, kareuna bak watée lôn seumbahyang bunoe lam meuseujid, na ureuëng nyang ceumeucue, tapi ipeuduek tah nyan bak sampéng lôn seumbahyang, sampoe dikira lé ureuëng bak watée nyan lôn adalah nyang cok dompet ureuëng nyan, nyang cu tah ureuëng nyan. Padahai ka salah ureuëng. Ka keuh bak watée nyan lôn laju puwoe droe lôn keunoe." Geutanyong, "Pakon teuma gata bisa tajak keudeh? Ya, bisa teujadi lagée nyan?" "Ho mi, kareuna bak watée lôn jak bunoe, dilakée izin bak mak untuk lôn jak ibadat keunoe Meukah, tapi han geubi izin. Nyan sagai tok lôn salah ngon mak, han geubi izin." Nyan ka keuh bak watée nyan geutanyong, "Nan soe teuma nan gata nyan?" "Lôn Pulan." "Pat tinggai?" "Inoe." "Ngon soe?" "Ngon mak." Paih geuseuôt Teungku, ka mak droe, ka bak rumoh droe teunyata. Ka keuh geuklik mak Maeu. Ai kiban geuklik, aneuëk ka lagée nyan dimutilasi lé gob. Mata ka culek, lidah ka ikoh, jaroe ka ikoh, gaki seumuanya ka ikoh, ka isiksa hana teu'oh peugét pih. Ka keuh geuklik lah mak. Sambilan geumeudoa, "Ya Allah, apabila lagée nyoe teujadi bak aneuëk lôn, ya Allah, leubeh gét neucok keudeh kamoe bandua, ya Allah." Kareuna doa mak teukabul, bak watée nyan keuh neucok ureuëng nyan mansigoe bandua geumeuni meuninggai. Nyan, jadi, nyang jeuet keu keusimpulan bak malam nyoe adalah, jika tanyoe seorang ahli ibadat, malém di that-that, carông di bagian dumpu-dumpu, tapi apabila teupéh atau hana izin daripada até ureuëng tuha, mak ngon ayah han geubi izin untuk tanyoe tabeurangkat ho-ho mantong barang kapeue, nyoe Teungku bék tajak. Pakon? Takot teujadi nyang lagée keujadian bunoe tapeugah. Nyoe Teungku kon jak meu'en peue barang kapeue, cuma ijak untuk jak ibadat sagai. Tapi mak hana rida, mak geujaga droe, tapi teutab ijak. Nyoe Teungku musibah akan dilanda geutanyoe bak saboh saat atau bak teumpat nyang teungoh taduek nyan. Jadi, nyoe beurhati-hatilah dalam meulayari keuhidupan deungon keuluwarga, terutama deungon ibu dan ayah. Nyan ban, jika ibu hana rida keupada geutanyoe aneuk, hana rida untuk tajak keudeh, han geubi, geutham bahkan, bék kajak. Nyoe Teungku meusaboh langkah bék tajak. Keupeue cit? Rawat mak teuh. Jaga mak ngon ayah teuh, rôh mantong ureuëng nyan na. Kareuna ureuëng nyan leubeh teupeu, jasa leubeh rayeuk daripada ureuëng laén Teungku. Nyan ban. Jadi jika tanak balah, ék tabalah. Nyan ban. Maka jih, nyan, jika peureulée sesuatu keinginan nyang ingin tercapai, maka neumeudoá bak ureuëng nyan. Kareuna doá ureuëng nyan meulebihi 70 boh wali. Nyan meunan. Maka jih, jika mak tanyoe tayue meudoá beugét, insya Allah geuyue meudoá, geumeudoá deungon gét. Tapi jika seubaliknya, mak geumeudoá brok, brok nyan akan trok bak saboh saat. Nyoe beuhati-hati, beuhati-hati that. Mungken keusimpulan jih adalah, jaga mak, jaga ayah, bék teupéh até keuduanya. Jika durhaka keupada keuduanya, nyoe Teungku Allah beungéh. Jika gét tapeulara ureuëng nyan, maka ridha Allah na keupada geutanyoe. Seulamat bahagia udeb dan akhirat. Wallahu a'lam. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.